Banyak lagi, sampai lagi orang-orang yang memang setua Pak Bodong ini mungkin daripada dia memang tadinya juga dia tuh nggak belajar sampai sekarang ini ya mungkin nggak bisa baca. Tapi sekarang ya mengenai masyarakat juga sudah mengerti mengenai persoalan kerja bakti, memang saya sudah serahkan. Pak Bolot, Pak Mali, Siapa? Pak Nurul Tombel, dan Pak Bodong. Siapa? Sengaja pada hari ini saya panggil dan saya kumpulkan di sini yang tujuannya Gajian, Pak? Bukan, bukan masalah gajian. Yang tujuannya kita adalah harus memikirkan program kita menjelang tahun 2000 ini. Kita harus betul-betul membebaskan daripada buta huruf. Siapa? Jadi kalau masih ada orang-orang di kita ini atau di lingkungan kita ini yang masih tidak bisa baca atau buta huruf, itu kita harus berantas. Siapa? Arab Jepang. Jangan sampai nanti pada tahun itu dan menjelang tahun 2000 ini kita masih ada yang bodoh, jadi menyusahkan kita sendiri. Itu petanya ke Jepang-Jepang, Pak, dia, Pak. Sambal apa yang bisa menimbulkan penyakit berak-berak? Pak RT. Kacang, bukan. Sambelado. Tahun 2000 jangan sampai ada warga kita, khususnya ini, yang bodoh. Berarti kebanyakan cuka. Bukan salah mecak. Desa kita jangan sampai masyarakat kita bodoh. Itu akibatnya. Akibat apa? Sambal apa yang bisa menimbulkan berak-berak? Sambal tucok. Lu jangan nimpain aja dong. Bukan sambal, masalah ini, masalah Ini, Pak. Maaf, Pak. Ini jangan sampai adalah pada sampai tahun 2000 ini masyarakat kita banyak yang buta huruf. Itu yang dibicarain. Bagaimana caranya kira-kira Pak, Pak? Makanya itu yang saya maksud itu. Saya nggak membicarakan soal sambal, yang saya bicarakan soal kebodohan ini. Kita harus berantas. Ya banyak, ya jangan pun orang tua, anak muda aja banyak yang buta huruf sekarang. Ya enggak? Jadi tidak memikirkan pelajaran atau tidak sekolah gitu. Ini ngomongnya ke sono. Ya enggak, Pak? Iya. Ya udah banyak buktinya. Yang model Mali biarpun dia petugas hansip kan buta huruf. Banyak lagi, sampai lagi orang-orang yang memang setua Pak Bodong ini mungkin daripada dia memang tadinya juga dia tuh nggak belajar sampai sekarang ini ya mungkin nggak bisa baca. Tapi sekarang ya mengenai masyarakat juga sudah mengerti mengenai persoalan kerja bakti, memang saya sudah serahkan. Apa ini? Ada apa ini? Ini Pak, dorong. Bilang aja, dorong aja gitu sekali, dorong aja. Gager terus. Ngomong. Pulang lu. Tuh, bercanda lagi. Iya, Iya, sampai mesek bercanda. Bukan maksud gue, lu jangan terlalu jauh. Iya. Jadi gitu, Pak. Iya, jadi segala lu jangan belagu di sini lu. Lu gimana kata gua? Udah, Mali. Udah. Lu mau ngelawan sama gua? Ayo. Ini nggak bisa diatur ini, Pak nih. Udah buta huruf nggak bisa diatur. Ini kan gua lagi ngomong ada urusan penting. Ya tapi Nawi, jangan dia aja. Tapi lu jangan marah sama gua. Sudah. Ya, Pak. Kita bicaranya kita di sana, biar dari sini mau bagaimana kek? Ini bagi ketua-ketua saya yang saya percaya, Pak Lurah dengan Pak RT. Bagaimana atur cara baiknya anak buahnya. Nah, Bener nggak? Maksud Pak Lurah, awas bos. Kita akan Ngomong lu macet. Memberantas bu bu bu. Geser, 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 geser. Waduh, waduh, ini bertengkar terus sih. Buta huruf. Udah, Pel. Gua ngomong lu tuh. Lutung. Iya. Sebab yang menjadi tugas kita adalah sekarang itu. Betul, Pak. Andai kata Pak Bodong tahu orang itu belum bisa baca, tulis, dan Nur juga gitu, Pak Mali juga begitu. Ya, Pak. Jadi kita harus bawa ke sini. Jadi Semua nanti masyarakat itu, Pak, saya sudah perang menyerah, masih dikeroyok, Pak. Jadi kita kembali lagi kepada permasalahan kita. Ya, Pak. Siapa, Pak? Yang tadinya orang-orang ini tidak bisa baca sekali lagi. Siapa? Kita haruskan dia dapat membaca. Jadi kita bikin suatu tempat. Ada apa sih? Maaf, Pak, saya mau ke WC sebentar, Pak. Ya ngaku aja Bang Kuro kagak sekolah, kagak sekolah. Sok nipu. Yang gua tahu kan ini doang nih, itu pisang, pete. Berisik amat gua kagak. Ya kalau. Bilang ribut. Ngapain? Ini Bayar lu, itu kan dagangan orang, nggak boleh begitu. Wow. Barang lu dimakan dia kan modalnya berapa? Modal sayuran. Lu nggak bagus, lu kan bujang di sini bukan kekuasaan lu. Makanya. Ini bukan masalah si utang, bukan utang, bukan. Lah. Ini Bang Kuro, saya mesen sayuran, saya suruh baca. Oh, kalau gitu Bang Kuro buta kerupuk. Masuk kerupuk. Yang kerupuk-kerupuk begitu. Begini. Buta huruf. Maksudnya? Ini, nih, tolongin Bang Sip, baca Bang Sip. Jadi lu nggak bisa baca. Ya saya mau ke Bang Komo dari dulu. Ini surat. Makanya pendidikan tuh penting, Rin. Jadi kalau kita seenggaknya punya pendidikan, nggak dibodohin orang. Tuh, dengerin Bang Kuro tuh. Nah kayak lu juga tukang sayuran, nggak mungkin orang belanja langsung sama duitnya aja. Besok kalau misalnya ada yang ngutang, ada yang apa, lu catet. Jadi nanti nggak kesalahpahaman. Nah ini. Ini surat dari Pak Amir. Pam, udah tadi gua ngomong apa dari Pak Amir. Bukan, gua kira surat Pak Amir ini Udah suruh kasih tua kayak pacarnya. begini. Suruh kasih pacarnya. Bapak lu orang susah sih tadinya bapak lu ya? Ya emang jangan makin kata lah Pak Sip. Ya karena mau begini tolongin aja itu supaya kurang denger. Lu ngomong lu kasih nur tompel, lu macet juga lu. Emang mau mata disengaja kalau kagak mah kagak, kalau lagi begitu emang mau dikata apa? Untung adek gua dateng, coba kalau nggak gua bisa berantem nih lu berdua nih. Lah udah bacain. Gua juga kagak ngerti ini apa katanya. Ini surat buat sebelah. Lu ada yang malah. Buat Nori ya? Ah. Ini berarti bagaimana sih? Lah bagaimana emang begini hijau? Ya saya juga tahu Bang Sip hijau ini kan saya diomelin suruh baca nggak bisa. Ya kan lu nggak sekolah. Lah iya Bang Sip bacain dong. Lu serahin si Kuro. Iya. Si Kuro nggak ngerti. Untung ada gua. Lah iya bacain. Kagak tahu. Lah apa itu ada tulisannya? Barangkali surat pacaran kali ini. Ini pacaran. Tar. Ini. Kepada yang terhormat, kepada Bapak Lurah Sanan Saputra di Wah, bukan dah, bukan dah, bukan dah, bukan dah. Bukan dah, bukan dah. Lah masa? Lurah di sayur. Lah ini Pak RT nih. Nah, ini baru parah dah. Ini Pak RT. Saya lagi pada berantem bertiga. Pak Amir mesen sayuran. Sayurannya semuanya yang di sini, dicatat sini supaya ada. Kurang nggak bisa baca. Saya emang kagak. Pak Amir ada nih. Pak Amir nggak ada di rumah. Jadi bon ini suruh kasih dia. Iya, suruh kasih Kuro. Nanti dibelanjain. Tapi dia nggak punya utang sama Pak Amir. Bukan Ini utang. kok dikasih bon? Bon ini mau catatan. Itu tulisan apa Pak RT? Baca. Tolongin Pak, Pak RT tolongin. Pesanan nih, pesanan Pak Amir nih. Oh, Tolongin Pak RT. buat kelurahan. Sayur kangkung. Kangkung. Nah, Ya kalau kangkung, Pak Amir kangkung aja pakai ditulis. Kangkung. Biasanya 3 ikat ya. Bukan yang sekarang, nanti. Kapan? Ini mau nggak mau dia. Terus apa lagi Pak RT? Ayam 1 ekor. Ayam. Belum beli, belum beli. Ayam. Hah? Ayam. Belum beli, Pak. Belum Iya. gendok. Ayam. Itu bacaannya ayam. Lah, iya emang juga ayam sampai kata soang. Ayam 1 ekor tuh ya. 1. Ayam 1 ya? Apa lagi, Pak? Ayam, Tomat. Ayam. Tomat ya, habis ayam tomat. Ah, tomat ini yang merah itu tomat. Ini Ya itu. RT Boleh beli nanti. Cabe ya? wortel. Wortel. Wortel ada. Oh, wortel. Wortel mana? Ini. Ya, wortel. Tuh dia. Apa lagi? Lah, Daun fulus. aja, Bang. Orang kata 20 nandak. Ini Bukan daun pulus. Daun singkong kali ya? Itu lalap. daun singkong. Ada, daun singkong. Daun singkong, daun Ah, pulus. Daun Daun singkong. pulus. Tuh dia enggak tuh? Iya, daun. Tuh. Udah. Itu segala ada lagi tuh. Apa itu? Pincang. Ya. Pisang. Pisang. Ada. Pisang. Orang kata pisang pincang. Kacamatanya gue tuh hampirin ini. Bacanya benar tuh pisang. Iya, udah. Tuh ya jadi 1 2 3 4 5 6 7 8 rupa. Delapan rupa. Delapan macam. Delapan macem, Bro. Dengerin tuh. Delapan Apa macam. tadi ya? Ayam, Ayam, bebek, daun pulus, Segala pincang. bebek lagi. ayam, daun pulus. Emang lu ngomong-ngomong kepada sekolah lu ini emang. Enggak. Saya emang kagak sekolah. Kurang kali sekolah kagak. Sampai ansip ya cuman galaknya doang. Ya kali umpamanya nggak sekolah SMP atau SMA, SD, SD mah kita harus sekolah. Sebetulnya sih begitu. Harus Coba nanggung. tolong didengerin apa yang saran Pak RT. Nih. Soal sekarang Jakarta juga kan udah berubah. Nah, Ya enggak, kita bisa keder. Sekarang kita datang umpamanya bulan depan kita datang lagi bisa keder. udah salah, udah lain jalurnya. Kalau kita kenal huruf, ada gang apa bisa kita cari. Bisa kita Nah. baca. Ah, ini Bapak RT ngajarin saya doang berdua. Termasuk sama gua bertiga. Itu ngomong. Udah itu si Mali juga namanya anti buta huruf juga kan. Tuh. Iya mau pakai merek aja deh Pak RT kalau gitu Kalau mah. saya tahu ya Pak RT, gang manggah, ada pun manggahnya gitu, pinggirannya. Udah ditebang sekarang pun mangganya. Udah ya. Makanya sekarang kita harus sekolah buta huruf. Sekolahnya di mana Pak RT? Hah? Sekolahnya di mana? Kan di kelurahan diadain. Ada benar. Pemberantasan buta Bukan. huruf. Bukan, udah so tahu sih, bukan. Di mana tuh? Di kelurahan. Tuh. Tuh, bener. Kelurahan Kampung Bengek. Di kelurahan. Gua masih ingat kata gua pertama di kelurahan tadi gua kata. Di kelurahan. Di kelurahan. Tiap hari apa Ada. tuh? Itu Jangan pagi nih Pak RT. Tanya Mali. Selasa sama Kamis. Pagi apa sore? Udah Pagi. ngerobah, udah ngerobah, Aduh, udah ngerobah. nggak bisa dagang dong. Ngerobah Kelurahan acara. aslinya. Ro, jangan dengerin dia, Ro, nih dengerin Pak RT. Selasa sama Kamis. Jangan dipercaya. Jangan dipercaya dia mau bohong. Ngerobah acara mulu lu. Supaya bisa dagang Ada orang ini. boleh datang aja. Kapan emang Pak RT? Selasa, Sore ya? Selasa, Selasa, Sore, Selasa. sore pagi. Lah iya Selasa sama Kamis. Kemis sama Selasa. Kemis sama Selasa. Ini nih kalau kagak tahu jangan suka ngasih tahu orang pada keder aja. Buta huruf lu. Lu mau datang ya mah kagak ya masa bodo amat dah. Ya. Itu ngomong-ngomong bayar belajar sono Pak RT? Hah? Bayar. Mana? Sekolahnya di sono kelurahan. Pagi. Oh, pagi. Bayar pagi. Pagi ya? Pagi. Bayar. Jadi saya nggak usah bawa duit ke sono. Hari Kemis sore. Hari Kemis sore. Jadi lu bayarnya sama gua. Jangan. Enak aja tuh. Asal duit mah tepat Ya banget. dah. piringnya. Nih pesanan Pak Amir hati-hati ya. tuh ya segala tuh segala macam tuh ada si tadi kan udah inget nggak gue sebut? Ingat.